Mayong adlaw sa tanan no. Nakalimot ko kuha og video no. Ligaw sa ta sa atong venue no sa may gymnasium diri sa Maynila no. And tambulan atong schedule no this morning. Then pasaying na pud no kay natay hatod na proper tayasan. Then wala ta nakakuha picture no. So nanata diri sa gawas paggawas ta super busy no after nag-lunch ta no. So akong balikon scheduled nato is tambulan no tayasan. So diri ta sa may ayo mo na agi of course. And last schedule na to ni for this month, pero niabot month of June, but first day of July na takaron, okay? So muning dala na padulong dito, okay? So thank you kayo no, successful, thank you Lord. And nakapauli, napay mga pipila dito nga nabilin, but then wala jud ko nakakuha og kanang video og pictures no. But anyway, thank you Lord no. Bye bye no, God bless everyone. Ay, dili mo magagi? Sige, sige. Chat lang ha. Sige, bye-bye. Oo, sige, thank you po. Sige, no, so inanan, wala na ta nakakuha dito kaganina. Okay, so pasaying na ta and napatano sa may siguro this is part of Tambulan Pagyapon, okay? And inanig yun ninyo basta busy kayo sa katanan makalimot na kukuha og video. Bye-bye no, God bless. Anyway, napamantano sa may Tambulan pod. Okay, so ang venue na to is gymnasium. Bye bye, God bless.